Mwanchumo ligereria na gukwani wana donsi ya sobereta semargoba ya bono chinga kichini gukwarigania semese mwangana Amayia nyargo kumanyikati yare tuwabireto gukwarigania kurose mambia lenge ntambe weka chinse chiga bono chia bono margoba litukarigaria Jumatatu tariki ya 23 mutinyo mutangani omwaka bw'ekiri 2023 na mangebere ka okorekana ayo asiri bongo chikoko sansa muranira Ensa Eyemo ya bono margoba unabaliki baito babere bako yaligia nako yasaka kura chinkongo chonsi ime na isiko yorogongo rwa Gusii orito kubwaterana regotera somuno bwemanyeryo higakoro kwa Joshua Auda litanganike gimata na mangana yo senchera yoko ya chuta nanje nanya rumwana ubuntura saa 11 ngonyoliro umuntu gesiri mwane chikoni gago chikogoka chikoigurawa Ramanyekana ninkiare kuri yomunno yo momogo tunigatoka karere gesiri kiabande mambi ya lero tamba Kyogoro Kisii County. Amandera wabara ngorone bakali kubano iwete bunanyi wete aso wanje kwao tusiara macha otoroselie pareye egarna intokonyeke okorobekano gotindi Nyamataro Kisii County barateri goete kabamenyi benseme yubakanire ngatebunaro kano akini agenda n'umwana urura ba okurukwesira kera bagenda nere bakagenda gusiga bunyanguru obotutuka numbara romongno yo motokire no mwana oborete myakebere ya etire boronye nyari bari chache na kigose kare tegerera na bono hasa yomo na yanda manga mwancho muri kono isaransoike nyarago kumanya senchira yobo ikirano literane nchenkoro kwa Vincent Onyancham. Igotoko chaka noroboti kurua sense moja utambe kutoka sebunga ya nyaliba lichache meye county ya Kisii maiga Eyemo kurua samanya kantebu na kimagwa kuboka semambi ya lero na konyoromo ngnoyo mokarege sieri kiabo obo seri tukuriko kira lero asebo igobas nyonka yumungino yorwa na ninkiacha kokora asenka yabo ikerwa boka na komonyora karege sieri kiabo omurikito mirudi mumanyi noroboti rwa senchira yobwekirano amate Eyemo kurwa ensemo ya kimawa ime ya utamba ime wodi ya Kyogoro yego toka ime bunge ya nyalibali chache nigo ya bwatwa no muchano emambia lero mega yokonyora omongina bwe myaka emenene uraire gesieli kiabo chinga kibare kuboka iliogo chakali tukoriabo omongino ega na chikuboka ruisi tokorana muro minto tinkwanda chikoni chugo utanda breakfast ngende school na manyara ire ngomo bori ani ngonte inchugo chankwenjam nchono wabo anamnya kana chikorangeri mama wanti momai titoko mate yene school erate ko irukero rubaga agenda na mubwat to amwire ni goche Kyotacha kukura abantu bamnyoka bacha bamukona nanje nanya rumwana ubuntura saa 11 ngonyoliro umuntu gesiri mwane chikoni gago chikogoka chikoigurawa nabo katwamanya rumungino karire gesiri bitoko mabori ayingo chakotama munyaruka yane yamubwata twamwikaransi twachakukura abantu bachicha kere natabuka chisanjire natabuka nanya rumurangu konya gutuomu natura abana baketo kurara na borobo nababuri ninu mokubugira bana bante ya nika gesieri ende nairana naso anje nara nigo barangeria amate eliokomanya naseki omongino yatokabwo asebo igo batamumanya korengana ne amate nigo batanga omongino yogo saganwa nabana inchi abo bachane koenekia egekorekyo aseba mukagera ukoba omorogi gose obwate omuchando bwabongo botaikiraneti naikona nyoro omongino yo ari gesona mumu swatyo mashiri tabatekarati akora mwaka unde kwa sita mwaka nimbwate namba yekera ya nyagaka tigango nari nyagaka nakira nyagaka kontebinga ominyo keto onda agunde ta mwaka nando ndita musamba na achiri nyagaka ndika wocha bwangu umutodi kurwa sawa ndo wali kumuita korengana no monyene omochi nigo barangeria abanyanyimbo eliogokora obotuki na komanya ekerenga kiaye omongino yo nase arua goika ase enga yabande bamote intora mwaka ligere tumanya nga yaro ono ntuma itinga nga yaro arutaratate takwani tia saku gago nya gukwana ngambo basi lakini bono ntora manya ngambo basire bono nchimbure nate basi ntuma itia saru na ndugwangire gukwana saru
ko banikwane na mutware ko mutigarinde ari ko kwana saru na mutware ko bamene bacha kumu nigo nonya nabo omongino yo airwa goika asegeta seni ya Kiogoro asobotukibwa ime bwachakigwa goripota lya egeta seni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Yemuno omurikito Mildred Momanyi asorobotirwa senchira yoboikirano bonogo tigananera Mildred Momanyi nigo bosombiri tukulia rowaro kanagotene na mono ase baraya Nyamatare kogendo yugisa kubwatekana buna amenyi bensemo ya Nyamataro nigo bemurunganirie ebare yogotarosi gwaseke getambe hanaba onchiri yagote buna nige fumbiera senseme yo ekorera kole mario bonchiri bwabo nakagania serikali koenekina ngorosi yerebara asenseme yorobotiru asenchira yoboime Nigoria bereli tukuri yo gichania go chasamenyi bensemo ya Nyamataro asemambia ya lero maiga yo korokoro bekanogo tinde anasogote buna hebara kurenseme yoni go ya rokane gesereta samatuka mange pare ya bire buse nona bantu bamusitoni twarwari de malaria to tabe gaba na yese akisi barati mo oto mama to siara Nyamataro to kore buse ko swaba kanomba bakanona sabantu tiduka mbari kunara konya Mukaji wa Nyamataro twasinyuru gotara evumbi na ene likuba abana tobwate Wena bo abonjuri na bo igona amenyi benseme ni ko batigara tokote yabuna ni ko barakora amkorobekano ko kirali tuko elikone kibale yarosiwe onye bale tego chikoroso ko batebiru mbali ko chugwancha chigari amune chipigipigi goita asensemeye na njo murundi bo pigipigi asaya e customer to wodere chi customer to chandege te gari ke gotangana timotu oko ungango kuore efumbi yagasora maise abande bagusa bakaumia efumbi yatonyarire ebyasara byeto twasikire abantu tokonje nyama twasikire chimba cheto nkimenyiri twaburinga aye etayo kuna etaya ngasikyo gotokonya bikosanga macho kango tumwagerure twamwire reso sintori konacha wapamoja na abantu banyamataro birongo lyatuisanire onye para turikorasi kutumeamua kufungwa chera tunafunga barabara kutoka Monday to Monday jero mandera bo para ngorone bakali kubano iwete bunanyi wete azo wanja kwao tusiara macha otorozelie pareye egerna intokonyeke likuba kagindiri koera kolengana amenyi kurwa sensemeyi batebire bune bare yu asama tuka mange bono nigo yerere ko baletera marori agati ya makuba na korera kinyumba kinde gusiekwa ana sensemo yubunjiriria nigo litukuria lero bono baba gotangia chistaira sebara asebati chibari bate abono mbari ko chugwancha bare yu guteka kuro chinsemo cyanya Mataro asebate abuna wikabaroserigwe ebare yu kolengana amenyi abuni ko batira tokote abuna evumbi asensemeyo nigo yabairire gusieka obunjiriri bwabo mnabone kero kuligiri choteli tugwata Nyamataro sasa moye buse ya nalde customer okoboisi kuligiri hoteli matale korukubama to ko saranside kanga bire buse tara ichororo iko ebuse je ya bire problem bwa tumore Nyamatara efumbi all over chimucheri Nyamatoko je chifumbi chikama siga njasi kutumusonde gali goro je chifumbi gati ya wamenyi kurwa senseme yoni goba mochirie omubunge yabwensemeye nabo ko mocha serikali asogotige bari yetarosiri yibona erense ye kilomita Eyemo nigo batebire bunamba gendro korokorobekano gotinde nagotiche bare yete guchigoite ka goika serikali yemugire tambukiro na korosi bare ye aba mura baito ba boda egen to baga ndreto ko anekia inche gonko ke support 100% FC derga to wata Kisii count na abantu baito bakoro kuchiampi you know this is a national road so a national road abantu bagotine national road na ba chiampi cheito na menye tangaiga e pareye yarenge buya e kara yarenge buya ntoma ite contract egen to kiagerta karusia karami karikarengo agacha koreto bonyira obo chabwe kabirobo abana barwarire iga ebuse yere councillors bamanyire ko abanda makuba abariyo kariyo ngote bi national government omontori bate contract aijaira ni akarami karikarengo amanya ko ende sako genda ekyo getigarite bono ne serikali komukie getambukire ko gwatrano mubunge bwensemeye erikone kibuna nkorosi bare bareye goika yabeire ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Nyamataro gotoka Amayia county ya Kisii ritirane nchinkuro kwa Vincent Onyancha.
Na gotigana noroboti rubono nigo omurikito Josephat ya misi agotumanya buno mwana yo mobetega kuboreka kemyaka ebere yaitire nigo muri yabeteka gotoka chinsemo cyanyamemiso maiga yo kurigwa ase kegetambo mwana yo aserieta Isaac Mogako bono bwate myaka 10 gaboreteka bwate myaka 5 na 3 asabeteka gotoka kolenga no musubati otogete no mwana yo ereni gagotebana no montomo na litio mwana yo shiringi chiri bwemerongebere na komuira komokora omwana yasabaiga gotebakana buna abeteka kumurige no ne party certificate na kumurikira amarieta yo roboti ru asenchira yobuime. Isaac Mogaka nigo anyarete kobaga gusira kurwa asinka yabo imekenyoro kya boronyi igikere ime constituency nyaribali chache myaka ebere yaitire bona gutomanya mamo mwabo Evelyn Gesare omwana litukerio ngachikoganya omwana akambura mambi yaye ngatebiguna ntwa mosere tigochanga ngachikorigi ngaigundo gorogora arengese abairi baitorugura ngagenda ngaburia ngatebuna rokano akini agenda n'umwana urugura ba okurukwesira kera bagenda nere bakagenda gusiga bunyanguru bono omwana uyo nabasirete igo usira kwae nabo korego kurwa burende ngachaka kufuatilia angaenda town nkamurigia akambura kaita mabuonsi akambura kaenda bakamanga akambura kaenda bakakeumbu akambura magigaye ketaseni kya Ndizi TV gotebigwa ng'omwana Isaac Mogaka nyareko baga gutuka ase kenyoro kya nyamemiso nigo egetaseni iki kyabanga esabari na guika ase nsemeyo ase kya mumera omosubati Stella uyo totebi nigo anyarete kobaga kugura omwana Isaac ase shilingi chiribu emerongo ebere achete uti ya goratu banyaro mosubati ole no mwana uyo umuswati ya gantebi okuri 20,000 okore kwende onge uko mwana yaga tubwati mwana mumuri kamoto na bonko korigeri nkoe ngachanga kabese kyombe bakore kwende nka rulende kurende mbugimaki Isaac Mogaka anyareko baga komenyera asensemi ya memiso omwamate Ostela Justus Bosire nigakoerera lakini nche munanko boko ganko igora onkanya mwana wo kurusuku nyuma kurwese nyumba ya wana kunya kubolia ndo mwana ya bono ina kiole mochando kiowata kayukuruko ndiogo cha kwaboka ndiogo cha kwacha atebanga gobako muboki mambi bamosoki bamusiekera isiko mwana oli bono oruororo ochicha engana eyo yo goitwa no gochandwa kwae Isaac Mogaka nigo yakanirwe amona Stella na boigo omogaka oye aitayo gutomekachi abanuyo wote wana nje ngoja kwanda kujenda tama atalete yanga cha nje ngomera ro cha musibe se wikeiwe se ukwewe kurwa somo ibo ano yo kesacha kaika tanya goitu mwana tanya goitu nyomba kaika ndatigora motebi nake baba tata korage into getega nabo yo kona boko motebi tata ingi wangera gokore gento getega Isaac nigo anyarate kobaga gocha na kurusia MS Mali yarenge ase nyombe yekebara elinde ekero ikire chinsa cyabutuko onyara kobaga gosoma elinde anyara kobaga korara goikera mambi wakire ngocha kanyora ngechwe mu gesiekire ya rusi gwe musmari gesiekire ngo chionko ya kangonda kanyora gebekire chabikuru omuntu na aremi wono ngo ja kufosinga igora muntu lyo kwanga igora ndo omongna kwanda yeru tamage na manene kurugoro mutebe aya ndetere chichuma ntagore chume wana kara ndere chichuma tagete gotagoro murango omwana nkogwe oliyo gibono kurumu mwana oliyo wantebi nga tiganyigore kurende magiga ya Justus Bosire komonyora omwana Isaac Mogaka ase enyomba yake bara nige mogetiga tambukiro na gokoro bolingo libwae ase omwana yanyarete kobaga goteba namanyete sobo ase ensemo ya boronyi oiko mwana garaja agete goika kiogoro kontebi njere kwene ugo jakorangeria abantu barenge njere kwene tumugete pipi tokaikipaka so mwana oyo kontebi tigandike kebungo sima makobe okoliye kebungo ko igoro nyomba kontebi ya noka ugo jakorangeria abana bamwe abombati jiga ona renge mwana litukulia lero
saa 10 nanyora abana bagonde ngo mwana ulisa kusire tutokire twachi gosoka kene twanyora nere uri mwabo bono nigo Stella atangire ase gitaseni kia banyanyumba gia Kiogoro asobo tukibwa chakire iliokoenekia ekene kienganeyo nigo tomeranire amona bamate nabo igo mamo mwabo Isaac uyo nyarere ko bagotwendekere ngo mwana oyo nabanyarata ko bagakurwa ase nkeye ase miaka ebere yanyare ko bagigoeta uripatire gitaseni kia Ndizi TV kurwa ase kenyoro kia Boronyi igokere ime constituency nyali bali chache meye county ya Kisii eliterane Josephat Amisi no murikito Josephat Amisi asorobotirwa senchira yoboikirano bonno gotigana nayo bono tomurikire county ya Nyamira ali yagendete gokolekana umwalimu mone weskuru yabamura ya Nyamira gose Nyamira boys oyubono kwanire igoro yamatemu amane na KCSC nigago kirenchira orogongo rwa Gusii rwa rokirania matemu yo eskuru ya Nyamira niganyorete minsko ya 7.8 mega yogokinia kurese 7.2 asago kire tambukerekyo murikito kurase county ya Nyamira Job Maangi na roboti rwa senchira yoboime maega ya matemu korarigwa na ichisukuru chire imiyorogongo rwa Gusii gukora buyaniga babwatani ao bagendrete korwa ebirengereri byabo amachibu ali aroro ku Gusii ana machibu yekene abali mbaito lero ngokora barumukia abayuli baito lero ngobwate sibali chisukuru gonga asaba Gusii togenderere kabire iyo chisukuru chitu chigendere ko bayiro omworokia omonene ase skuru ya Nyamira boys oyuboigo oromorai bwekiombe kia boroki gwabanene kesha ase county enke ya Nyamira South George Onkundi nachengera agokora buya bwe skuru chire imeyorogongo rwa Gusii ase amatemwa a KCSE ase Nyamira boys Eyemo yabo amatemwa y'umwaka 2022 ntwanyalete ko batoko improve abo kurwe mini ya 7.2 tukasuka uti 7.8 omwako etete 2021 etu abwata abana 144 bachite university omwako yo twakolete bona babete 223 abuna abana bange sana babete bakoeta ku university igobono ase orogongo rwituro Gusii eskuru yenja bete ekoba ase ekobwati sie chinde asogo kolibia na korereki abana baitomba chite igoro ingana yabagego segetu n'umunyakerogo ase kamati y'Kisemi County Education Board Charles Nyandusi oyo bagagoteba nigo chiskuru chire ime ya Gusii cyabere kigokina ase min ase chintunda cyetire cyamatemwa. And we are very happy and proud in Nyamira that our schools overall did very well. I want to say that this is not something unique to this year. You may remember that last year Nyamira produced the best county school, Nyakeore, in the country. In 2016, Nyamira produced the most improved assistant. Nagi keliengana ya berege gonchokana na unamachibu ayutabwate oboene nagoteba niko chiskuru chireme ya Gusii chiakoreta matemu asobwasioku. This country has systems and structures and they are working. The Kenya National Examinations Council has a quality assurance mechanism which is working. Anybody who has questions as to whether schools anywhere, including in Nyamira and Kisii, performed genuinely or not genuinely, is actually questioning the quality assurance mandate of the Kenya National Examinations Council. What I want to say is, as far as we know, the results that our schools have posted have not been questioned by the Kenya National Examinations Council. Nsemo yaye umunyakerogo ase kamati ya Board of Management ase skuru ya Nyambaria Lazarus Mumanyi naegerera amachibu banyorete nagoteba nayo bwene. Nyambaria is a national school in this county. In fact, it's the national school in the county, in Nyamira County. And it has been doing well. If anybody cared to check, as I've given you the history, Nyambaria has risen from 8, 8.7, 9.3 and now 10. So when somebody says it's a little known, one wonders what he actually means. Ngana yoko igoro wechi sukuru abayibolimba asegeto kosira abana babo asoko bakanera kibesa nagoikerania okogania kwabo. Aba Gusii baito twaligire to kwana botambe nga tigatubwate sikisukuru akari kisukuru chikoigorwa igobona efisi etakeire nkairete mpuye aliganeti buno moibuli onye tubuye aliganeti to choti mwana beresiko tangane sukuru kurero gorugwe kamambi
karwebirero biao ngatoigocha kuchinyara buya umwalimu wako iwe umwana bere school na eranyole grade yake na abandi banyolete. Kurwase county ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biyamono umurikito Job Maangi kurwase county ya Nyamira asorobotirwa senchira yobo ekirano gotigara bokanyara kumurekera mangana rengete SM aigase county ya Kisii abarayiba basai nigo babiri bagotarira chiskuru anasoko nyara kogokera matemu abakago soka n'chiskuru kirichi abachigo kolibiya abarayabo bakora wana Duke Maingo manyikante buna echate nabo igona ulda mumanye nigase tukolia rabatare skuru ya Kanotunga Musocho umurikito ndemo Steven ekaranse semeyo na gotwarigana roboti rokubwatia Amachibwa KCS yagate chiskuru korora gongo rwa Gusii asokiwe wiki yaita nigagokia bange rero ase skuru ya Cardinal Otunga Musocho yalikie minsko ya 12 nigo yatarerwa na gati y'abarayiba basaye bakora una Hulda Mumanyi amona Duke Mainge chate abuo batatango mochengo basobokorerio buya bwabahorokia ba Cardinal. So we thought, why don't we start in Kisii, this is home to Echaterende. I couldn't say no. Then we were like, let's come here and show our profound appreciation for what you guys are doing. This is not a small feat. Gusiengi matuagokire monoto tenga abane ba tokoki bakore mirimo buya lakini ntunyo letinga abasacha mbarororo na our sisters kwenye batali korara bakubuka mambye nandi barara late kuhakikisha ngabana abiga barosi kubabira abantu ono etuachicha kubatenga mbuya mono na kubate bintu banchite na kubaumuke kubatebinga kamuranche mugendere ne bidie yeiga egere tusuguma abana baitu Gusiengi mabagende busyo. On behalf of the principal, I want to say that it took the commitment of every one of us here, all the teachers, the support staff, the students. The level of discipline was exemplary, and that is why they were nicknamed the pace setters. And true to the word, they have set the pace for the rest of the students. Abaorokia buo mbagokero muroberio yuorero asebate bamachibwa mayali kiwa na matunda yokubwaterana. Biamono mwensi asogoja Cardinal gotwakera ngambu yamona asengenje abana bakora buya naende Nyasaye tigatobwate siete atasemo gotacha bunyakogoroka mwana musubat from Minnesota. We really appreciate your coming and everything that you have done here this afternoon. Abantu nibo basabiru mbaye begasi y'abalimu asokora abaorokigu asaba gusiba togigu ko babantu bomoki. And by the way, when Tobagati Kanotunga Mbono Gayanza they go perform. We've been performing. It's just that it's now a part of a national discussion about how Gusii are thriving. Not only here in Kenya, we are also thriving in America, in Europe. Kikwaro iro mwarimu okorete gasingia mugure no eno muzipara aigunga gaki abantu mbanginyorete uzono waminde warimu waminde bakore gasingia tuatenga ngabana betire tuabeba mugure no ena macharo ngaya abantu bamintu mbaruchi ngokora turi gasingia. Omurobiri oyo niguraranda segate chiskuru chiasukia machiwa bobosio korwe county ya Kisii neri ya Nyamira. Ane mbolie kethogocha konyakoyeria nyasato bwate siataramebuya. Thank you so much. Thank you so much. Koripoteri ya Ndizi korwa Cardinal Otunga Musocho kitutu chache South. Erietaliane Ndemo Steven. Biamono omurikito Ndemo Steven asorobotirwa senchira yobo ekirano bon kerotogo tiganayo goikasamangana yogo nchiriya kweli rekyombe kamanya kantsebuna we don't have time munigo litukulia rokia robo semia gochia sabwatani igoro yogo chigonchiriya kweli re egento bateberebuna kiracho kole tomo chandando murakera ase chinsem akobera nagana borokiwa korwa University ya Kisii mona bwatani bande nigo robo semia kibwenta gokorwa goikiraniwa erikunyara gotango gonchiriya kwelire anene asogo simeke metomuriketo Frida Kerubo noroboti rwa senchira iyoboime Ekiombe gia we don't have time ekyo gia chagete omwaka bwekiri bubere na 15 ime ya Afrika nigo kegendete gosemia abantu igoro yogoncherera kwelire na kelia babwenete gokora
bakoragwa no director ime Africa Patrick Kiarie nigo batarete orogongo rwa Gusii iliokorwa obosemia gukwana ase university ya Kisii nigo aboririe abantu gusimeka emete na boigo kulenda ebito etanaine. Kikundi chetu tunachunga mazingira na tunasensitize wananchi angalau wakuwa wanachunga mazingira yao kwa njia moja au ile. Kikundi chetu ilianza 2016, tumeendelea tuko 2023 na tuko all over the world. So this time around tumekuja Kisii County angalau kuhamasisha wananchi through the county government. Tuko Kisii University ambapo tumepanda miti na tumeambia students at least waendeleze hii injili yetu. Omwarigani bwekiombeekyo Godfrey Mukwa nigo agokeire omoroberio yo ase aborire abantu korwa ebirengereri byabo eliogosirwa ne serikali boigo konyora obomanyi bwekerengo kigoro mono igoro yogontereria kwelire. Twachagegese Kisii University gokora some sensitization program akaboro ki on how waranyare koba involved as a platform to present ideas chiaba chinyare koba supported with relevant bodies and partners chiaba to and I believe na togo teba se vikundi we don't have time. Together we are the solution to climate crisis. Aboro kigwa be University ya Kisii nigo bagokeire omoroberio yo asebaerera okubwaterana kwabo nebyombe binde eligo esemia igoro yogonchereria kwelire. Twanyarire kobatongo soma mange ntuna abana Kisii University tumira nebyombe ebinge St John's, Kisii University Aviation, Scout. Twanyarire kobatongo soma mange ase igoro ya climate. Chinga kecho oboigo nigo bairane limbia mono gochia ase ekyombekyo ase okorwa obosemia. Generally, basically, fundamentally, we have to talk about environmental change, containing the crisis in the environment and how can we focus to make sure the environment be sustainable to all of us, because we have planted a couple of trees and we see this can actually be part of the environmental change. Boigo nigo baene kibuna amatuko abosio mbachigo chengera obosemi banyolire gwetera ekyombekyo. We can take this one and take back to the society. We don't have to keep quiet with it. We have many students who don't know about this one. We have many people around the society, let me call the society, the community around us, they don't know about the environment change. But when you get this thing that we got today and educate them, tell them if you do this, you can do this and this can make this work better, then I think that would be a good move for us to go, and in the next few years we can come back and celebrate what we have started. Kolende nigo abamenyi borogongo rwa Gusii baborigwe kolenda ebito etanaine gwetera gotumeka ebinto biratumekwe boya. Renewable una chichigo na boko gatakwa bugoreria macheri bagaryogo tuku. Alafu kubongie bube kwanya jikasebwa ni bete ndinare kwa tukorenda environment yetu. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamuno umulikito Frida Kerubo asorobotirwa senchira yobokirano umurewense William Samuel Ruto litukolia nigaomerana n'ababunge gusaba jumbe kurwa ase kyamakiriya Jubilee omayigo kolekana ase nyumba y'obura State House mu cyo Nairobi. Ruto komena n'abajumba abo igatobakana buna gati yali banyara bakumurekera nenchira wo cyukikira niyo bokorere asoko bwaterana hamwe na serikali ya Kenya kwanza azoratabire buna nenchire mo yogo cyukikira niyo bokorere go kya sebonse bali bamubwatseti no nyambali batangwaseti ase chingaki yechikura ase alibanyara bakukamba lituko lya lero. Habari mwenje, habari ya Mbagazi West. How are you, Mudano? Very good. Lamu namna gani? Habari ya Bahati? Very good. Very good. Irene? Maito? How are you? Are you well? Very good. Bigji? Yes. Mko salama? Salama.
Boigo chinga kichumura wense William Ruto ni ganyaraga kobeke seiri chikuria beteri goitwa ne bunge ye senator elibondia bali goitwa no gaseri goitwa na kobali chiko kolengana ri babete bagweti osengana babete bagwetia aba senator nelibuna ekero gochigochora aba commissioner abayase kembekeri kyobo chori niche BBC maiga yumunyakiro mana wa commissioner bande konyara gukora ntunde yabo yobura ina bande gwetige meremo obono nige yema byage siasa biguchiwanchero kubwato ko monto yomo gochia goiti gwa guchikoba gatiya barya bagochikoba lingoria aba commissioner bari bagochikote kyombe kyobo choli ne chimbebe IBC. And I suggest, Your Excellency, that we did not put the commencement there. A 14-day window which we don't have, it must be gazetted to the yes. So we don't lose any time. So I think now we have the framework to appoint the next selection panel so that we can have another commission to preside over the things that are related with matters boundaries review and the next election, with all the attendant issues around our electoral processes. Na humusangirikano humunanani kokolekana chinsemo chia kamukunji meye kaunti ya Nairobi omusangiro wo kwaliganirwa n'umure w'ekyama kya ODM Raila Amolo Odinga na gati ya watani bazimio niko bekirana aso musangirikano buli tukulia Raila gukwana kurwa sensemeyo nigarokana ko mushya serikali ya Kenya kwanza zererate babuna treikirania aliya betege kulia chira gucyasaba Kenya ngakiye chikambina Raila nigate yabuna barobomba chikoendera kumureke serikali anali bagokora gucyase aba Kenya. Call. Here is our clarion call. 1. First, we as Azimio reject the 2022 election result totally. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. 2, we don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Asa yumurai wense riga sumurai wense William Samoei Ruto nere nigabereka ukwanengana ya ababwatana bukomerana chinsemo chia kamukunji gokwana kurwa asensemo ya Kiambu asekera nasa ama tanga Pauline Kuria ni goruta bereka gote yabuna barobune serikali babwate mirobili sene na mbali guchikonyegerwa no kurobekana kondo wense kora kolwe nensemo yokwamere serikali gozo pinzani yokura onumare w'ekyama kya ODM Raila Amolo Odinga okona kurasa mujego yibwa matanga Ruto nigate ya baroboni go bamanye tekerenga gyazimio asikolinda batebire barobune serikali mbali chukwanchira nekerenga kyabo anamangana rengete uncheck wale jamaa wa system kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Nimesikia wakisema ati wanataka saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani?
Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu. My friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii hasla kweli? Kwa sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana. My friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano? Ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Ngakio chibono mokonyo muri wenseri katika shagwa niga kwa nengane ya anene asokorobekana korasa kokolekana nensemeli kwa mire serikali goso pinzani anasensemeli ya Azimio wani Kenya katika shagwa niga tebire bara mbatene nekigima na ambacho kubwatio muri wense asobokoreri waye. Mzee ya maandamano saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu. Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu. Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa. Mungetaka tumkaribishe ama aende akiendaga. Unajua ambiwe you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Hiyo maneno yake tunaijua. Na wanapiga kigeri bono tuchiko sanga mange kerochera Grace tanen kwa naliga shawa amuna yande abaka koleka na seri tukulia lero kubatikana ne bironga nchire nyoro mutumo komo Kenya ra mache kwenda sabono kurense mende studio ngumwaleka ni Victor Sultan mwana wo bangato manya mange ane kurwa sense media ye chiko so nyora mache to skankurana ndase keke kirebosio. Omogorobo mwe mwanchu maliringa kendengi atokomera nankomanya ali agendete gukoreka anene kurwaze ebiti byaito bakondoka Sultan eri ane Victor no ibo wangito ya chakere ase ligi ya FKF Division 2 awasabara ikurwa sorogongoro gusiba boli webasoke gusira chitimu ejo chigendrete konyorobo kongu anene aso wikirana ase biti kogosori achigosori au kwana maiga ye gosori gati ya bone timu ya Ichuni umokocha abwe timu ya Sportif Combined manyakante mna Elvis Gisemba nigatebiringa okogania nkoro kwa bara ya sorogongoro gusi gosira chitimu echo elio chinyare goikerania chigosori echo timu ya Sportif nigo yasireti gosori ya bentangani gochia se timu ya Ichuni aso goikorwa golia yamo ase ligena liesagero. Ande maitwa Bwiru 1-0 tuamanya ndinawa sana na Antoine Drago supio mpira ime ya Gusii. Teams are facing challenge chi nyingi
Gonga players ko bakirambia mono ase nonye twalus ase situation bagwa kanero we can ne problem na kirenga mbia mono nyo we okohona match yoka ne brul sportive na team chire mi Gusii ne ga sien kongu no mpiro beiro mokongu to sabanga baraibaito banyare go chaime bakonye chitimu echiga nonye go ikegeti yoka ne ga sien kongu aba muraba korre ga siengia babu tubwata second leg tuganyete ichuni kere gocha ntumwete ng'omuchezo gocha kabomia lakini nago kero omupira wakiwe ongokire sendi yokana nare gosaba ngeri ng'a tiga teams tuanchane tutwara omurembe Tonda ta sportive kule nyamwengia a very disciplined team and we hope for the best Gusii tu andara gokina ndia Tigana na ligi ya Division 2 ngoira wikaime ya FKF Premier League ose KPL buase timu ya Gor Mahia ya ena kiringa nebe getomo kia gochiko ena kinga gochiere ko bua ligi ya season ya 2023-2024 gokwana chitaeka chinke userit kelimo gochia sego soli egati yabone timu ya Vihiga Filemon Otieno yore defensive midfielder abwe timu yo atebra timu ya Gor Mahia nechikobe komokia nege ndrete kobeka emerobelio gochiko bua ligi ya season yega abwa sego ikirabono ere a seri baga